أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة.
اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي، من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث، ومن عذابك أستجير. أصلح لي شأني كله، ولا تكلني إلى نفسي، ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي، وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني، وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام، وعلى كلمة الإخلاص، وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا، وبك أمسينا، وبك نحيا، وبك نموت، وعليك نتوكل، وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، وخير ما فيه، وخير ما قبله، وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم، وشر ما فيه، وشر ما قبله، وشر ما بعده. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله عدد ما خلق بالسماء. سبحان الله عدد ما خلق بالأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء. لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض. لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك. لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء. الله أكبر عدد ما خلق في الأرض. الله أكبر عدد ما بين ذلك. الله أكبر عدد ما هو خالق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عز كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عز كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عز كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرات ألف مرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون اتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين وأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين صل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا بعافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. First of all, we will be adjusting the time, as the brother mentioned here. Um, Mr. Get some food for thought. Really, but it's just going to be announced later on. It's not going to be announced right now, just because I have to double check and make sure that it's not already a time hasn't been adjusted on the schedule, because there are other, the people who post things have to have the same time that we have to be all coordinated, in other words. But today I want to speak for a few minutes about how we perceive our own ibadah. It's very important to understand this. This is one of the most important points you can ever understand. How do you perceive your own act of worship? Okay. And the way you perceive your own ibadah is that you should perceive it as a gift and not perceive it as your own action. The more you perceive it as your own action, you start opening a door for your nafs. You start opening the door for yourself. Say, look what I'm doing. All right. Look what I'm accomplishing. Look what I've done. It's so easy for you to do that. Okay. And it's so easy for you then to therefore turn back and look at everyone else and say, well, 95% of the whole world population doesn't do this, right? What we're doing, or doesn't pray, or doesn't fast, or whatever. You can even look at the whole ummah, okay, and compare the Muslims themselves. So it's extremely important that we develop a true understanding of our own good deeds, and that our own good actions are they're not ours. That phrase is false. It's a gift. It's a gift that Allah Ta'ala gave people. And that gift is something that they should be thankful for. Whenever you have a gift, you have to be thankful for it. So, but how do you be thankful for it? You're thankful for it by giving it its dues. If someone gives you a nice car, right, Ferrari, what does it mean to be grateful for it? Be grateful for it means you have to cover it. It means
You have to make sure it doesn't get rained on. It doesn't get scratched. It's not sitting outside. It's never in a dangerous place. You have to give it its dues. You have to make sure you put the right gas in. You have to change the oil properly. You have to drive it properly. You don't drive it on off-road, okay, or on a rocky area. It'll ruin it. So it's giving it its dues. The first part of shukr for an act, for a gift that we've been given, is to give that gift its dues. So if you find yourself muwaffaq, given tawfiq to pray, to even give 5 times salah 5 times a day, then you have to give it its dues. The first act of shukr is to give it its huquq. That means you have to make sure you're studying that you do it right, that the outward element of it, you do it right. And then the inward element of it, you do it right as well. Everything has an outward and an inward. And everything has wafa wa tatfif. Okay? Wafa is to do something correctly, and tatfif is to have an extreme on either side. Too slow, too fast. Okay? Too rigid, too loose. These are all extremes. And tatfif is to go to either one of the extremes, and wafa is to do things correctly. And so that's the first attitude, that is the inward attitude of, this is not an action that I've done. Don't take credit for it yourself. If you take credit for it yourself, that's making a claim. It's making a claim that you are the one who is the sahib of this act, or who's the doer of this act. And the first thing, when a person makes a claim, what's the necessary reaction? Prove your claim, right? Prove your claim. So now, prove that you can keep it up yourself, right? Prove your claim. So don't make the claim in the first place, right? Now, what claim can you make? The claim you can make is, that I tried to give it its haqq. I tried to give the salah that Allah granted me, the salah. I tried to give it its haqq. This sawm, these ibadat, this recitation of Quran. Right? And if you think about it logically, it's not even from you, because someone had to have taught you that. Someone had to have brought it to your attention, right? Your own setting and your own context must have been in such a way that you would be even open to the discussion, or that Allah made your parents Muslims to begin with. So if you actually logically think about it, all of the surrounding acts that would the conditions needed to put you in a position to do an act of ibadah is not from you. It's all outside of your hands. And it came to you, and alhamdulillah, we were given the tawfiq to make the right decision, to take it. And now that you've taken it, you have to give it its haqq. And that's how we view scrupulousness. What is scrupulousness? Scrupulousness is making sure that you pay attention to the details, outwardly and inwardly. Okay? And so our view of scrupulousness should be that it's out of gratitude that I have been given this ni'mah. I want to make sure I give it its dues. In the same way that someone says here, I have a child, I'm going to the hospital, I need you to take care of this child for 2 weeks, right? And you're grateful that you've been given the honor, okay, to do this favor. So what do? You make sure you get to follow the kid's schedule to the T. If he has to wake up for school at 6, you make sure it's never 6:01. It's 6 o'clock exactly. If he's got to take medicine at 2 o'clock, you make sure it's 2 on the dot. You give him the medicine, not 1:59, not 2:01. Okay. So people have to take that view of scrupulousness, as opposed to the view that they're doing it, they have to do it like this, all right? And it's their accomplishment. Because once you open the door to believe that it's your accomplishment, you're actually in trouble, right? Because now it's up to you to preserve it. Okay. Let's see some of these comments and questions here. This one pertaining to, I see Shar Patel's, I'm going to get to that one. But the one after it pertaining to this topic. So in this same vein, why would we say that the people who have not been given the gift of tawfiq, that this is their accord? The people who have not been given the tawfiq of ibadah and tawheed, these are of 2 categories.
the person who was made knowledgeable of it and the person who wasn't. So once you've been made knowledgeable of it, and really it's of the descending of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and Islam in general. So if the message has reached the person, right, message of Tawheed has reached the person, we do then blame that type of person, right, for not accepting it. And the difference between them and others is really only the degree to which Allah has made matters easy, right, and made the path easy. For people who are born in Islam, He's made it very easy for them, right? That's a gift. But you have to realize that when something is made easy for you, there's also a negative element to that too. Okay, someone's made Islam easy for you. There's a negative element. The negative element is that the value of it in that person's heart is not as great. Whereas for some people who have been given just a little bit, barely just knowledge that something exists, and Allah has made the moment, they have to go and get it themselves. They have to go and fight for it themselves. So they're going to get they're going to get a lot more spoils back. They're going to pull back a lot more loot. All right. So they're going to pull back the spoils of war is going to be that not only are they going to attain it, but they're also going to have a greater value of it because they had to work hard for it. Now, as provided that someone's been given the knowledge of it, at that point, it's on them. Whether or not Allah puts it right in their hands or puts it on the other side of a mountain that they have to climb over and get it, that doesn't make a difference. Right? That's from Allah's wisdom. How hard a person has to work to attain to something, that's based upon Allah's wisdom. All right. But provided that a person is given knowledge of something, then yes, they become blameworthy for not taking it, right? So we don't take credit for receiving it, that knowledge, and receiving that circumstance to be able to think. We don't take credit for the circumstance to be able to read, to hear, and to listen, to have good hearing, right? To be able to understand, in other words, to have intellect. We can't take credit for any of that. But once we are given those things put in place for us, that and we do accept it, then the acceptance of it is really sort of the type of that's the beginning of our gratitude. It's like I'm inviting you to a feast in my house. The first gratitude is to accept the invitation, right? That's the first element of gratitude. And if someone has received all that, be it very much or very little, and they reject it, then that's on them. So the acceptance is an act of gratitude. The rejection, that's your fault, right? So there is really no achievement on our end here. That's how we have to view it. We have to view it that there's no achievement. Okay. And the Prophet ﷺ did in fact explain paradise as nothing other than an open invitation which you have accepted. That's how we explain paradise. In a parable, he said, there is a man who has a feast. He then goes out into the people and he invites everyone to the feast. Some people come and some people don't, right? And the Prophet said, "What is this analogy?" And the Sahaba stayed silent. They said, "Allah and His Messenger know best." He said, "This is paradise. It is an open invitation. You accept it for your own benefit. You have gratitude that this invitation is even open, has been extended to you. And if you reject it, it's on you." Right? So by having that, it removes the ego from ourselves. And it also, when we see the opportunity to do something right, okay, and leave it, right, it's almost more shaming to ourselves. Like, if I've been taught the great value of making wudu before sleeping, there's a great value to this, of having wudu all the time, right? That gift has been given to me. That piece of knowledge has come to my ears, has been understood by my brain. For me now to just reject it, what a waste. It's a waste. Just rejecting something that's been given to you. I mean, all of us, none of us today, if someone offered you have 2 cars, if someone offered you a 3rd car and said, "Listen, I'm giving it to you for free," no one's going to reject it. You have to take it.
right? You have to take it. It's going to cause you a little bit of a headache. Like, where am I going to put it? Where am I going to do this? There's going to be effort involved in the receiving of it. So when we look at effort in the deen, we should look at it as effort in receiving ni'mah. In the same way that you would have to wiggle things around. I'm going to move this car here. I'm going to move that one there, right? I'm going to allocate this space for it. So there's effort in receiving the ni'mah. And that's what we view, effort in receiving the ni'mah. And the more effort is required of us, the bigger the ni'mah. Let's take a look at this comment from Shar Patel. Also, can you someday talk about the Prophet Idris and Ilyas, because their name is mentioned in the Quran but not in details? Yes, sure, we'll bring them up, inshallah. Why are the Prophet's same stories repeated several times in the Quran? That's a good question, and the answer is that the same story is given with different levels of detail based upon different wisdoms and contexts. So if the context is about Iblis, if the context is about, let's say, Fir'aun and Musa, and it's about the evil deeds of Fir'aun, then that's what will come up as the verses will be discussing that, what Fir'aun said, what Fir'aun did. Whereas if the context of is how Musa strived, then Fir'aun may be a little bit more muted in that narrative, in that set of verses, and Musa's verses about Musa will be increased. So there's a reason why it's divided up, because certain surahs will be emphasizing certain different elements of that same story. And the wisdom of a story is that there's so many lessons embedded in every story, as opposed to if you actually had to speak the lessons, right? If you had to actually talk about, all right, in this circumstance, do this. In this circumstance, do that. In this circumstance, do that. Rather, they'll just give you a person, like a prophet, in those circumstances, right? And it's much easier to go down and understand through a demonstration. So stories are knowledge in practice, right? That's why stories are oftentimes underestimated, for the simple reason that kids study by stories, right? So you think, okay, stories is just for kids. No, it's not. Actually, stories are such great teaching tools that they're adaptable to children. Like, children can accept them, right? Children can accept them, and adults can take lessons out of them. So that's the chief method of teaching in the Quran, is the story, not the lecture. Okay. Lectures are actually a sign of lectures are a great thing in the sense that they're the hallmark of a high society is lectures. The separation between animals and humans is that humans lecture. Animals don't lecture each other. Animals don't gather knowledge and sit and unfold it in a systematic way before other animals. So the idea of the lecture is very valuable, but it does have there is a limitation on the lecture, in that, number one, the unlettered, the common person, it will not absorb it, and children won't absorb it. So because of that inefficiency, you notice that there are not a lot of lectures in the Quran, but there are a lot more stories. Fatima Ahmed says, as for the last ayah of Surat of Inshirah, speak of the ni'mah your Lord has given you. Can you expound a little how to speak of the blessings apart from ourselves, blessings of Allah in general, or even to oneself? A person should not be given a blessing and then give the impression that they haven't been given anything. That is the offensive in the sight of Allah subhanahu. That's where it's coming from. All that's where it's basically all about. فَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Right? As for the gift that Allah has given you, make sure that it's known that there are some that people are aware of it, because it's a type of ingratitude that Allah gives you a gift, but you give the opposite impression, right? And some people do this because afraid of hasad, and that there's balance in that too. We have to balance that. Yeah, there's no doubt that hasad is real. Sayyidina Yaqub, he told his sons, "Udkhulu min abwabin mutafarriqa." Go in from various doors, because at the time, if you had 10 sons, that's just it was an abnormal, in the sense of how amazing fortune you had to have 10 sons.
Okay, and 11 sons. When Binyamin came into the picture, 11 sons. First of all, if you had 11 kids, period, in those days, maybe half of them might have died. All right, so pulls it down to like 5 kids. And you had 5 kids. How many of them would be girls and boys, right? And in those societies, they did give hasad of someone who has that many boys, because that means you have protection. You have to understand that. Okay, so we know that having in themselves, the boy and the girl, there's no difference in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. But in the sight of the people in that world, which was a violent world, it was a strong each weak world, you needed protection. Okay, so when you had a girl, then you had to do the protecting. When you had a son, he will protect you in the future. So that's why they used to view those boys, having that many boys, it's like an army. So there is a concept that we should fear hasad, but at the same time, there's the point where that can go to an extreme, and the only way you're going to judge that is by the behavior of the pious people around you. The next question says, when a baby is born, it cries, and this happens because the shaitan has touched this baby. Is this true? If yes, what happens when a baby is born in Ramadan when the shayateen is tied up? That's a good question. And it could be for multiple reasons. It could be that shaitan seeks to access every baby that is born, and that's one reason he cries. In addition to that, he cries for a purely natural reason, natural meaning the system which Allah created, in which the baby needs to cry um, for whatever medical reasons that babies cry, right? To get fluid out of its chest. I don't know exactly what it is. Physicians would know, but it could be for both reasons, right? Could be for both reasons. Just like we say, there are a lot of things that are good for you, like fasting is good for you. Why? Because Allah puts a barakah in you, but also at the same time, it's very good for your body to go without food so much, right? So it could be for both reasons. Now, secondly, I actually haven't gotten to the bottom exactly of which shayateen, if all, are tied up or not tied up. So there are some statements that said that that's only the certain big shayateen are tied up, but the small ones that really haven't proven themselves evil enough, maybe, of the jinns have not been tied up. So there are shayateen, there are a jan that are neither mu'mineen nor are they evil, right? They're somewhere in the middle, and Allahu alam. So I really don't. Actually have to double check. I've always wanted to double check that, but I've never gotten around to it since it's not exactly a pressing issue. But that's to answer the question, because not everything is limited only to the unseen realm, but rather because He is al-Zahir wal-Batin, right? We say this divine names all the time, al-Zahir wal-Batin. And since He is al-Zahir wal-Batin, the outwardly manifest and the inwardly hidden, He's the outward and the inward. In other words, He's the creator of outward causes and inward causes, seen phenomena and unseen phenomena. So oftentimes, both of them are involved in one thing. Okay, both of them can be involved in one thing. That's why another example of that is jinn versus mental illness. Most times it's both, right? In the sense that a jinn may have caused mental illness, right? Or a certain mental illness may have made someone capable of seeing jinn, right? There's certain mental capacity could make someone capable of seeing certain unseen things. So what we say is that there's constantly an overlap, because Allah subhanahu wa ta'ala is Himself al-Zahir wal-Batin. He's the creator of both, and oftentimes both are involved in one phenomenon. All right, that'll do it for today. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله. And as well, we keep in touch with the time. We will update you on the time. Thank you.